Kardom, aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat atum aphan, nangtum aphan kardom pajirlo. Kardom, itum penang tang nonve penang an abangphu bangphi atum mate social media ke-use atum pute kadokave sitame chini ponlo. Laso kachini along pulote ilitum langdam nang kedamtang KSA along klem abangphu mate song, inut asong japo aphan, inut amia mate alangli inut Muslim amonit, alangli men ke, neli alanglitum kopi koson ma alanglitum si neli kachini ponlo, komat men si kopi koson ma alanglitum ahokpet akangsai long nangji pu ajoine alanglitum bangso dak Diphu rongsopi along kedo Hanuman Mondir athengno, bangso athengno along alangtum kachesong pado ponlo. Bangso kachesong aputhak neli penang an asongja abangphu bangphi atum do, bangso songja abangphu bangphi atum along neli kecheng pen kejut alanglitum kachesong ko-ansi angteng dengji ma, ko-ansi angdeng pangtuiji ma, bangso alanglitum kachini aphan neli bor-i ponpo. Nangli ahin pen bangso kachesong aputhak nangli ahin pen kopi puji? Oh, kachesong ke ethevetlo, dak Diphu ahithi along ok abeha bepar. Ok abeha bepar an abang ke lake kona mana aso aphan abang ke pipedet nangpo. Ok abeha bepar anchot kalilang, noke nopak pen kacherap lok abeha bepar an abang ke kona mana aso aphan abang ke pa-orongdet nangpo. Lasi ok abang ke lang ok punon, broiler punon, local punon, phak ok punon, bi ok punon, ajat a-ok ta ilitum methang a-Karbi atum ta, methang inglong arat atum ta jor theklo. Lasi ilitum kejor thek abeha an ke lake ha komatne aphan kepek nangji akenang masi avelo lake. Lasi nelitum ahin pen puji pu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum apor peheno ne pin pen prapjin pen dak vangsi rat aphan alanglitum rat kemang kapapleng angthek abang paklang nangpo, order abang non amat issue det nangpo. Dak non lang ok, non ok abeha keklem keche kona mana kedo-an atum aphan abang ke license cancel si, license cancel si, dak methang arat aphan kipi pini penap angbong pangchengphet nangpo. Lahelo akemang si la-an vetlo. Lapen lease, Karbi Anglong arlo la lease agreement kipi longle punon tame ningkan 50, ningkan 100 pidet lapuson do-o pusi birta longdundun do. Lasi kipu nangji abang ke council aphan pachini ponpe pin pen lease agreement ko-an ma keklem lapen non ephrang keklem an sitame halahai abang ke lake aron relo pu Karbi Anglong Autonomous Council pen pangdakdet nangpo. Si non ephrang an abang ke lease agreement keklem an sitame lake Karbi Anglong Autonomous Council atum chinidunvek nangpo. Lapen hala Karbi Anglong Autonomous Council kachini adim along abang ke Karbi Anglong arat sitame chini ingtung pulotangte council along abang ke RTI pini joklo pulotangte laso information abang ke rat aphan ta pi nangpo. Ne laso ahormu abang ke transparency abang ke lake do nangpo. Lasi non abang ke nelitum ahin pen ke lamchak le kenang kali. Lamchak ke PGR ahut ta nangpi-etlo lamchak ke. Ta la ta plengple. Lasi non ke lamchak le kenang kalilo. Karbi Anglong Autonomous Council atum nelitum jo nangtum rat akemang papleng-etlo jo pu laso order abang ke nelitum ahin pen abang ke theklong nangpo pusi dak sodak pen nelitum pachinilo. Non nanglitum kemang la, nanglitum kemang ke la nangdeng dolo. Jongsi sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council bangso alam aputhak jongsi nanglitum ahin pen jongsi nanglitum akemang jongsi nangpaplengpipedet ante nanglitum akangtui angdeng kachesongji aphan nanglitum mathalang. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum paplengple pulotangte lake rat ahoturlo, Karbi Anglong Autonomous Council amatsi lake rat ahoturlo lake. Athema non emahang nangchep, phin nangchorlut anta alanglitum kengkam dengdelang pulotangte lake ahokpet ke non dak ilitum dharna ke ingni jokthot nangji pulo ho. Alanglitum amatsi klemphit nangji pulo, klemphit nangji pulo. License ke la komatsi kachoklem ma laphan chot kalidet nangji. La ok abang ke mo neli pusonsi ilitum ta jor thek ke. Lasi la ilitum keklem thek an abeha abang ke ilitum si klem longchot nangpo. Lapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum lata papleng thekthelang pulotangte lake rat ahoturlo. Lapen abat dak kachesong atum abang ke lake aphrang dambom nangkokpo. Ingtonlo dakpo. Kurvangthu chorolo. Nanglitum thekponlonglo je penang an abangphu bangphi atum bangso alanglitum ning kipung pen, alanglitum khei mate alanglitum Karbi akhei aphan kachinghon pen ajoine alanglitum pini bangso kachesong angdeng alanglitum dengponlo. Lason thakthaksi nelitum ansose News 24 kelang arlo so paklang aphan neli bor-iponbompo. Neli along camera person Rahul Teron, to camera person Rahul Teron aphan paklangponlo. Alanglitum non ko-an abangphusi khei aphan kachinghon ma, ko-an abangphusi, abangphu bangphi atumsi khei aphan kachinghon ma, alanglitum bangso chesong ahongjai along alanglitum vangponlo. Non neli bangso ahongjai along alang penang an rat asai keklem kachepaduk mate rat asong japo alanglitum dak bangso ahongjai along nangchetongdun do. Aphrangsi neli lapu alangli do, alangliphansi neli alangliphansi pini bangso kachesong aputhak neli kachini aphan bor-iponpo. Nanglitum kachesong aputhak nanglitum pini kachesong aputhak kedamtang aningve alanglitum aphan, jitu ilitum Karbi akhei aphan penang an nang attack det aphi mate alanglitum aphan areng paso-et aphi nanglitum akachesong angdeng dengponlo. Laso kachesong aputhak nanglitum kopi angdeng dengponji? Kechengsi neli kaningje dam kangtung ke lake nelitum ke chesong sing tungte. Kachesong alam ke dak ke vangve. Athema nanglitum langdamnon lake kaprek alam ke kali, patuve 7 o'clock apor lake komane KSA a-oso aphansi komane gurja atum kachethupo alam kave, lake dak ke Karbi avi si kibu. Si nelitum sentiment do. Sentiment do nelitum. Lasi non abang ke dak ke nelitum lake dharna kangni a-issue kali. Neli labang neli kaningje kangtung. Sita laso aphi tame nelitum law and order against nelitum damde. Nelitum law and order against damde pu so aphi si non nelitum dak ke dharna pini ingni nangkoklo. Chu nang kedamtang arni nanglitum langdamnon. Kedamtang arni nanglitum langdamnon non PDCK along keklem. Kosonlo pupo Kongkat Teron atum alangtum ko-an areng sonang nelitum arleng amonit. Chu kedamtang arni nanglitum langnon konane 7 Mile Don Bosco Junior College athengno komane a-labour Miya a-labour si nelitum Arlengpi aphan kacholangrem. Nangtum langnon. Chu kedamtang arni nanglitum langnon komane a-Dimasa pi aphan hadak Lumding Road along komane Miya si kacholangrem. Anke patumi incident abang ke kadokave Karbi Anglong arat atum ke chini.